Bayar pi ngaseng. Mana uangta? Sudah beli anu tadi. Lagi, ada lagi uangnya. Ada, tapi di lapangan, ah.